Namai, pe i, ze ze, pe ge i dam bam nai rabe ne, anui heura ze, daikau mei, kacheube, kecheîne dam mai ra hangge tew a de lei. Saram kuâ ge herangbe kat lamui lei. Aia, Garth Brooks acheube ne rangbe, You are not wealthy until you have something money cannot buy you. Nang kelak i mak rei lei, lungbe, lungheu mak rei lei, nang chu mâ kecha rangkâng ne luilak de lei, kacheu mak ta na chu. Kecha rangkâng ne mi chu lui ta na lungmi mak rei lei, cheu. Namai, anui Zeliangrong ge zu kecha rangkâng hang ziegene hera sie helei e bam lu bam lau lei. Samhangge Muslimme gu madrasa lesiki nta gu ne acheu tat ba bam. Chigum ge napoine zu kaibe zene, pe pui pe peu hangge zu rangkâng lak kat chang rengeu mei, lak na mei peu lei, aigum ne cheu bam bei zene. Cheu ze mename zu chi e kai lu, mi du, cheu ze kêda da sie tew tat ra hang du, cheu ze lui lu bui bambe ze lei bam lau gu. Kecha rangkâng ne, acheu ze, lui lu bui ze, acheu bam ta na, lungbe ze, nang lungbe, lung tingheu mak lei ze ra mei, wealthy ze, wealthy zebe, zingkane kau ze ra mei. Lung ka tingheube, ze dau bui du bai. Wealthy. Nang lung i mak rei lei, acheu ze. Kecha rangkâng ne lui lu bui ta na acheu ze ra mei. Anui kecha rangkâng ne anui zu lui lu bui mei, mi lung sui ze, kecha rangkâng ne acheu ze lui lu bui la rei mei, daigum hangge sa mei, acheube, namai, hegi ge lu kat ning samai ra hangge tew a de lei. Ziemmena hangsangna pe lungsui ge, kecha rangkâng lungsui gene kaipui ting ngai lu ze, kecha rangkâng lam gene ning ze, kecha rangkâng ga rei da, kecha rangkâng za nang kesang rei za, a hang a ta ge bam ba bui mak rei da, a i lung hereu rei za, kecha rangkâng, kecha rangkâng. Penui lungsui ge cheu da, pui ting ze, poor, lungsiame cheu ra da. Acheube kau du category kat ka la lei, cheu lei. Hangsangme ne, penui lungsui ge kecha rangkâng bambe ze, deigum tak tewbe kai kuang ki ra mei. Lak kat bam di zai na, deigum tak tew ze lak na pat ra mei. Miki deigum tak tew ze, heki miki hang peset kat bam ge, sena hangge ningbe, gari lu ra hang ningbe, kedeipeirei ge, kakau pat ze la mei, chigumbe ze, cheu ra lu ra a hang ze, anui lungsui ge, pa hang runne lung yi ra hangge, ningbe ze tu bam lei, cheu lei. Aine, neka i sa rabe ne wealthy. Lungbe ge wealthy, lungsui, kelak yibe, lung katingheube cheu ra mei. Lungbe pethâu ge lungbe kau, mane, peta ge, idea, deigum tak tew ze rangkâng bam bei le zu, deigum tak tew ze tewpen ki ra mei. Herasam gene, kanzeibe gene, nzai lu ze, deigum tak tew ze tewpen ki ra mei, zeube, ning lu ze, lung lei ze lei. Aize, herasam gene, lunei ba pau lei. Deigum tak tew ze kecha rangkâng bam bei zene zu kecha rangkâng tewpen ki lu ze, herakiangna zu deigum tak tew puan sa ra mei. Society ge lungkaheube zu deigum ze teleu ra mei, acheu ni. Aize, mi lung kelak yime, wealthy. Kechak rangkâng gene, mi lung, kechak rangkâng gene, mi heura mak mei ze lei. Mi heura lei, mi heura leine, part of, pelang kecheîne rune, subset of, money is a subset of wealth. Mi heu ra gu kecheîne pelang poine lei. Chizene pelang poine zene mi lungsui ge kaiphuiting ngai di ze mâ kedabe hangge tewsui dibe lungbe ge mi lungsui kedat tat tibe Hera sam ge ngeu gai ta dibe zu bam lei, ze rang lei. Hera ne anui hangge kechak rangkâng direct pei mak lei. Ane Hera ne anui hangge peibe, anui pum yibe mâ tâtew ra hang pei ai. Mi pei teilung ra hangge, mi gu ningching hangge pei ai. Mâ tâtew ngam buibe abilities pei ai. Tewchibe, michiam yibe, tewbe zai chibe skill pei ai. Talent pei ai. Mâ tâtew ra hangge pezeu yibe opportunities, pezeu yibe ramme pei ai lei. Chigene kechak rangkâng ze du chigene wang ra. Society hangge teleu rabe, society ge teleu rabe. Lungkahereube zu nga rabe, herakiangna zu nga rabe. Chigumbe ze, mi tâge Hera ne pei aibe, kechak rangkâng a pei mak zu, mi tâge skill peibe, abilities peibe, chi ramme ne teilung lu ze, herakiangna gu ngga ze, pampau Tingwang pei aibe peu du chi lu ze lung ra hangge lunei lei, zebe rang ai nei de lei. Sam hangge, anui, naka nang lunei, luneibe ki lau. Hera ne pei ai gu lei cheu ra hangge, daikau ki ra hangge ning pat lau. Kechak rangkâng ki ra hangge ning pat mei. Mipum yi ra hangge ki ra hang ning pat mei. Miki yi ra, gari lu ra, mi gu powerful position, title, kaba, society ge pei chi ra hangge, acheu ze tâ bam yibe chigum hangge pei ni. Hera ne, na hangge ne ka pei lei cheu ra hangge. Solomonbe ne kibe ningching hangge ki lei cheu ze Hera sam gene rang lei heng. Anui, mi lungsui mi chau mei cheube chi ra hangge. Hera ne, naka nang kikibe pei u lei cheu ra hangge daikau ki u mei. Chize, mi lungsui, kibe ze mi lungsui, mi daigume ziemmena mi zebe rang gai kat de lei. Aige leadersme ramme, hezat hangge lungtewme ramme, azatme daigum tak tew ze, tichu tichu ra lau, ’ntakeu ra lau, acheube zu hangsangma ki leu gu, hangsangma kechak rangkâng hang ki ta di lei mi lu chi ma, hangsangme service hangge ki leu gu, acheu ze, changpriu ze bam gu lei. Kane, Hera ne, acheu ze, mi ki tewbe ge zu, Hera ne, michu, mi ki tewbe kat kai rabe suage, ’ndeu ’ndakbe, cheu ra mi, check tewbe, piebe, chatbe, Hera ne deigum mi cheube bam lei cheu lei. Anui lei cheume heu, hename ne kechak rangkâng ki ra hangge, kangkereu ki bei na, pau ning ning ai mak ge cheu pei di leu. School tat ra hangge, apui, apeu, chang kat pei lau, cheu ra za, kau tâtew gu si za, cheu ze mi du chat tew lei. Meneu sim mai lu ze, kua, a hangge rangkâng za chang kat pei, chang na pei cheu ra za, hezau, aie, lui lu ze sap dai rei da ze, mi lungsui ge ze chat ra mai le heu. Mâ ki zaine, anui mi lungsui ge chat pat bam lei. Chigum ze, anui Hera dage mâ ki zaine, dekau ki mi kecheube ze, Hera ne chatbe, check tewbe. Aize pa kibe ze, Dage manage tew rabe, teita tew rabe gu, teita tew zune tew ngam mei, teruang ge gai diu mei, manage tew rabe gu capacity la mei. Acheu ze, Hera ne zu chat lu ze, pei hei ze lei. Chigum ze, anui mâ kiebe, pethâu ge, kiai, zaine, Hera dage mi lungsing ne wang zaine, Hera ne pei lei. Kane anui kechak rangkâng mei, mâ ge society ge kechak rangkâng gene value karan di ze, kechak rangkâng teibepeu ne mâ leine ge pesui, pesui tew di gum, kechak rangkâng gu mbia gene kai nzu ai dibe chi, chigumme gene society ge corruption du ra hang du changchang du chui du kesa pat la lei. Aine, namai anui chat kai ra hangge spiritual wealth, anui heura ze, herui si ge, kelak ye ra hangge, pethâu di kesang ne kat la. Pethâu di lam ge ka ai lei. Rich towards God. Hera lambiame kelak ye ra. Herui lambiame kelak ye ra. Herui lambia ge cheu zaine, herui gu rachi ramme lame heu. Herui gu rachi sekui bamme ze, ka'nggiabe, joy, cheube kau ze, misui ntharnga bambe cheu lei heu. Peace, hege katenaibe, patience, hereu liechibe, gingchibe, liechibe, kindness, nggiachibe, goodness, keyi teneibe, yibe, faithfulness, num tewdaube, gentleness, nzei karunube, chemi. Zaine self control, mi karune mechu riakchibe, aize, herui rachi, acheu ze bam lei. Herui lambia ge, kelak yi ra, spiritual wealth, herui lam ge mi heura ze, ai ramme de lei. Ne kenu, herasam kiabe pui ne, kia keu ai da, Matthew 6 gu, 33, haimena ne chi ze bambe. Railangbe ge, Tingwang, kawa, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Hera du peu rai ra, aine pa nzei ka, kapelingbe du peu rai ra. Dezaine, mâ pela leine, kaisuai bei gu lei, ze ze herasam ne rang lei. Chize, kedeipeirei lung ra gu, tak formula, aize herasam gene rang aibe de lei. Formula rang aibe ge, anui mâ kedabe ne, karai di na formula ke mak kana lungbe ge, lung kahereube, milung sui ge, zeu, zeube ga ra tak ke bam lei. Aize, kedeipeirei ge lung rabe tak hangge formula rang aibe chibe ze, Hera gu wisdom, kaningchingbe, ze wisdom, aipau ze, pethâu di kesang gu lei. Hera gu lung rabe gu wisdom ze, anui kechak rangkâng suana, i tap tapbe de lei. Herui lam ge, kelak, Hera lam ge kelak yi zaine, herui lam ge kelak yi zaine, mâ leine wangchang lei, kacheube herasam ne rang lei. Aize point number 1. Pa kenabe ge, rang lei ze, kaningchingbe, zaine, milung sui gu wealth. Mâ ningchibe ze mi intellectual and emotional wealth. Aizu pethâu di kesangbe kat lei. Mi gu emotional wealth, milung sui ze ge. Milung sui ge zeu, zeu ze sense, deep sense of personal life purpose. Mi ring ge bambe, Hera ne mi ringting pei ze bambe, ngkau hanggene ringting pei ze bam se, acheube pelam chi lu ze, lung zeu, milung sui zeu, be bambe. Well-being, aize, pethâu di kau mei. Zene, mi dage, Hera ne brain, mi kuak pei ai da. Develop to keu ra hangge tew lu, acheu kau lei ni. Brain pei lu ze. Ai, anui lesiki ge, pepui pepeu tewme ram ne, lesiki ge, anui zu lang ai ze. Naka hename ram lu lang ai ze, ze, ze. Nang gu brain, mâ kaningbe, nto keu ra hangge tew lu, acheu ze, lang ai kau de lei. Aize brain, nto keu aibe, mâ kaningbe, mi pei teilungbe tak ze, kanzeibe ge tei gai chi ra. Intellect, kaningchingbe ze. Ane, nto keu rabe ze, develop continuously, ze kau. Lesi ketei ta di ram lu lei, lesi kia bam lau ze mâ chim ram ne rang ga la zau. Nang lesi chi leu zu lesi kia mak ti na lesi ketei mak pe ne sanram lei ze rei kau. Develop continuously, ze ze nto keu ra hangge, tew ze bam lau ze lei. Aize, kaningchingbe nto zu rabe, zene emotional well, mi lungsui, Hera dage zeu, ze life purpose ze, zeu, ze bam ra hangge. Ane, chest, nsa ze bam lau, to develop emotional and intellectual well. Ai hangge, nsa ze bam lau ze kau. Ningchingbe nto keu ra, zene, mi lungsui mi ringting, lam ge chi lu ze, Hera ne ngkau lu nei mibe chi lu ze, ze bam rabe. Chi hangge, anui pi ze, chi hangge, chat lu ze, nung lu kai ze bam lau. Acheu zene, hezi yibe, hezi tatbe, zene, mata bam yi yibe zu, kaipei diu kau. Anui hezi yi ra hang ziegene, mâ tewbe ge credit lu ra hangge, tat rai dibe, chigume gene, rai di ziegene, formula bam mak lei pa dai lu puibe la. Aine, anui zu, aize emotional and intellectual well, aize develop tew lu. Nran ze, nsa ze bam lau, cheu zene, nang zi tatbe, yibe, pat yi gu lei, cheu ze, rang kau lei. Aize, aigumme lungsui ga zene, mi lungsui ge mâ kedabe ne, kaipui ai di ze, pethau sama ge hezi tatbe ne, hezi tat rabe ne mei, kecha rangkâng hangge ne mei, mâ kedabe ne, kairai lu ze bam zene, mi gu life purpose ze, chî mak tera hang ne chang kau, mi kau hangge ring ze la meibe, chî mak tera hang du chang kau, lungbe, zeu, zeube ringting ge, lungtau mak tera hang du chang lei. Zene, acheu ze mi lungsui ge hezi tat ra, kecha rangkâng ki ra ne, kaina, ngkau tew se. Lungyibe du ngau ai zene, azang tai ge crore la da, atai ge de ki la se. Keda zu kau, sarang ba ne compare ze bu ze he. Azang a pe zi tat kau za, azang a influence tew sang kau da, ya mâ zu ze tew kau mak ka. Compare tew chu kau, mi lungsui ge kedabe ne, cheu kairai lei na. Compare tew ze lung ze, lung katemi kau mak lei. Lung kahereu kau lei. Lung hereu chube, chize ngkaube ne lau bei ze, mâ kedabe ne, kairai dibe ge, mi lungsui ge, aize emotional well, Hera ne peibe, zene mi ta ge intellectual, chi develop tew ra hangge peibe, chi tew rabe kelei ge, mâ kedabe ne, kairai zene, lungbe ge katemibe ngau ma compare tew tew ze, ze ze, lungbe ge, zeube, lungtau lak rabe, pi bam bam lei. Aine, develop intellectual and emotional well. Ze ze point number kena ge rang ai ni lei. Pa kechumbe ge rang ai zene, physical well. Aipau, anui mei pum, ze, lu mi heu ra da. Health is wealth, zeu rang rang lei hem. Mi pum yibe ze mi heu ra de lei, ze ze. Nzei run da. Stephen Jobs, zeu gu ai Apple computer, tewpatbe ze. Steve Jobs, azangpeu ze, ngkau ne chai di lei ze sa. Cancer. Cancer, cancer ne chai di lei ze lei. Pepum hang, pa kechâ rangkâng phui ting ze bam le zu, cancer gene teimi lak ke chai di kau lei. Pa ringting physical well ra ne peibe ze, pa pesui yi ze, enjoy tew tau, tew tui mak ze, ze gari kau lei. Hera sam ne lei ze rang la kau. Jeremiah 30 gu 17 ge rangbe, I will restore you to health. Npum hang i ra hangge i ne peitew ai gu lei. And heal your wounds. Nang ta ge azam ze bambe peimi gai bei gu lei, declares the Lord. Hera ne, mipum hang i rabe, pethâu di kesang ge heal tew ai gu lei, aize, npum i ra hangge pei ai gu lei, ze zu Hera sam gene rang. Mi ta ge talent i kesang ga phuiting ge, mâ tewchibe phuiting ge bam le zu, mipum hang sia zaina, chize, tei ta tew chang lak ze, lung hereu ze, lung sia ze bam ra hang lei chang kau. Mipum hang sia di ze. Aine, mipum hang ibe, pethâu di kesang kau. Physical well. Jeremiah 29 gu 11 ge rang lei la kau. Hera ne na hangge plan ibe for good future. Lung hang zaine, i rabe hangge, hope bam ra hangge, la lei. Hera ne na hangge chize plan la lei, a hangge plan la lei, chize rang kau lei. Aize serious tew a luai makbe, lualuage aige bam ra mâ mak lau da, nangnui ne ai rang ra da. Mipum i ra hangge, mipum i ze bam ra hangge Hera ne lu nei da, mipum ibe pei da. Tewsakbe gene heu, mipum tew'nsia ra hangge ze rang lei la kau si. Tewsak kakezitbe gene, drugs gene, ngkeu kantime gene, hezau sakbe gene, immoral lifestyle, ai, kezai makbe tewbe gene, mipum hang tew'nsia ra hang tewbe ze rang lei la. Aine, aia bam, aigume sachu zene, aige wang ramme, i ramme da. Aine, aige wang mak ram dage aize, rangkeli ra hangge i sam de lei. Aile ram ra hangge. Rangtau ai ra hangge. Anui hangge physical well pei ai ze, pethâu di sang ze pei ai ku lei. Ine, ai, mipum i ra hangge lung rabe hangge Israelme hangge minus gume, Israelitesme hangge Hera sam ne rang ge la zau heu. Aigume tew mak ra, aize tew mak ra, aige tew mak ra, aige tew mak ra, aigume hangge la kau. Anui hang lei ze, anui hangge, acheu ze, chukbe mak ga, kane, mipum, ngkau ne mei nisa ne tew'nsia dau beibe ramme, mâ mâ chigum ramme, anui ngka rang ze bam da. Chize, physical well, Hera ne i sang ne peibe, tew'nsia ra hangbe ba, hemui lei, chibe, mi lungsui e lu ai lei. Aine, aize, chat kai ra hangge, aine, mi kangme, aige wang mak ramme, anui, Zeme ram zu, tewsakbe, mâ mâ ram ge, tingmui gume teki ai zene, lesiname ramme, hela ne wang lu ze, guardian lei gabe lau da, kunra chi ze ram lu pat chi lau de. Aine, aigum ram ze, che ze, aia bam ram ne, rang ai ni ze rang ai lei mai, youth service ziene, che ze rang ai lei. Nalangbe ge, pa medai le tew ze rang ai ra, social and relational well. Mâ zene, alia, kaba, lesi kaketei mbia gene pi zene, social capital zebe la zau, chigum mbia. Aize, ziemmena kakge, semangge wealthiness based on family. Kelak ge, kekat tu nguibe. Chi lu da, zene, mi kangme, relation ibe heu, kekat tu nguibe. Ene, miramme zu, Hangkat du bei du, hangkat du bei du, nguayibe. Ziemmena, pezat cham, pezat cham bei ze zu nguayibe. Aize, pethâu di kesang kau lei. Kekat du nguayi makbe, azang du a haina mak lei ge, azang kena du a haina mak lei, ne haina lei, haina makbe chibe, zingku mi zingku mak mi chi ma lei zu, tat kangkibe ze heng. Haina makbe kibe ze zu social disease kau. Laina kau, laina lengki kau lau da, hera rit kau heng. Society hangge hera rit kau, haina makbe kibe ze. Ana, haina makbe kibe ze deigum se, mâ sasa sui extreme ge haina kebei neu ge, kau a hedui sung gum ze, kelam ne ze tena kelam a le kat ra gum ne, mâ tewsia kesang ze ram lei pat sui. Chize deigum se, social and relational well, zebe ga bei lei. Ane anui hero well, mi heu ra hero hangge, ane relationship kekene, hangkena hangkat chu nguachibe gu, aipau well, aipau hera zu hera ne peibe la. Aize, teimi ze tew ra, zene, kekat chu nnum tew ze, chîngchu nsam ra hangge ning ra. Chize misuiyibe, pelingsingbe ge misuiyibe wang bam lei. Miramme fail tew ai, mi pass tew aibe ziegene, heume siname hangge. Chigene misuiyibe wang ba, chiza i ga pa mak lei kau sui. Social relational well kau mak. Anui gu society ne chize kecheîna, teichu society gene tew tak gene lu chize la kau sui. Mi kangpuipeu sona mi heu ra kibi ai, kechak rangkâng kibi ai, acheu ai, zene misuiyibe wang le. Chi sona, hera ne luneibe, zene anui hangge society hangge pethâu dibe, social well za, deigum se. Haimena i nsam ra hangbe. Lesi tewchi ne, tewchi nsam ra. Israelme, zena cham leine, kedeipeirei scientist ki kesang gu lei. Keseube da ga zang dei lung da lung pau sang la sui. Anui hezieme, mâ yibe ge, cheu ze, haimena, lesi ge nranai, mâ yibe tew ki ai, lungyibe kau ki ai, acheu zene, society ntuakeu gu kau. Chi society ntuakeu ai zene, misuiyibe wangbe ze, kapelingbe de lei ni. Hangkat, hangsangme lu â ne, chuai lu ze, mirunne, hangge yibe tew lu chine, misuiyibe wang ba, chize, lokat ku lei, ene, ze social well. Hera ne, hai hangge, community gu hangge, anui gu society hangge, mi heu ra chang mak lei. Aine, anui gu objective ze, herakiangna ne tew ze bambe ze, pethâu da, society teleu ra, deigum tak tew ze, society ntuakeu ra mei, build each other up, hangkatne hangkat chu tei ketuakeu ze, kecheu ze, cheu hang ra. Mai, youth gu service ge, aige, herakiangna ramme ting, ene mpuinung ramme bam ting, ya cheu bambe du example i kesang ne ka di. Kekat chu tei ntuakeu rabe, department kat ne kat chu cheu tei ntuakeu la lei zebe, liabe, indicator kat de lei aize. Chigumme, mi gu friend circle ne bei du, acheu ze, hezat chu tei ntuakeu rabe, acheube ze, mi lungsui ge bambe ze, hera ne zu lu neibe lei. Secular India ze, sa zene social capital chige bam da, ene social and relational well, aize develop tew ra hangge, tew ra de lei. Mi daigum ria, cheu ze influence tew ngam de mi, cheu ze ti ra lei he. Youth service da, youth me hangge, ngkau de ze as, mi kangme ne, mâ, cheu ze, mi kang du hedau aige, sap kai dai di lei cheu ma, ei te sap kua ze he, sap kai dai di lei cheu la ta zau. Chize sap kai kia nang ne nang chu influence tew hangge ning mei, nang ne zang lu ze i mbia me influence tew kai ra hangge ning se. Aize, i mbia ge influence tew ai ra. Aize, influence, ziemmena zu i mbia me influence tewbe heng, lupat kai de chize, value nsam ka ku le, hunglang ra chize. Acheu ra hangge, acheu ze, tew ra kau lei. Anui, mi hua ze e bamme, mi mpau aime, mi tai ge bam ze, kampaume lu ze, daigum tak tew ze, tei ntuakeu dau bei mei, i ra hangge, ntuakeu ra hangge daigum tew dau bei mei, acheube lungsui pung ra kau lei. Acheu zaine, lalang mai ge, cheu, hangge, haimena hangge funeral la zau. Funeral mi chai mai, zaine, mi ngkau tew ai di mi, cheube, zena chi mai zena sau lei. Cheu ze, hera telangme tat mai zene zu, ziemmena zu influence ibe mpui ge tew aibe ge. Hetuak ngau rabe la ra, ziemmena ne zu mi chai mai ge, mi zu bai rabe mai ge, mi deigum kau mi cheube sau lei. Mai Mother Teresa du ze lungsiame lungsui ge, kai ten, ten la kau sui. Mother Teresa. Lungsiame hangge, hî peipat ze, ze ze lungsiame zu hungsang ze teleu ai bei ziegene. Aine, mai rang ai neibe ne, kechak rangkâng ne mei mâ kedabe ge, mi ringting focus tew gai lu ze bambe, money centric lifestyle cheu ra mei. Hezi tat ra hangge, credit lu ra hangge ne, cheu tew bam gu lifestyle sau lu ze, Hera gu heguang kedei teleu ra, Hera gu heguang kedei kateleube cheube ne, kekat chu cheu tei ntua chu ze, kedei peirei, siabe gene, i belam liame zu pat ze, cheu teleu rabe. Chigumbe ze, kechak rangkâng zene foundation mak. Foundation ze, Hera sam ge bam. Foundation ka'nzeibe ge bam lu ze, tew ra, lung ra hangge. Foundation ka'nzeibe mai, kai lu ze, mi ge kai lu ze, lung ra hangge, cheu ze sa tau ni de lei. Kechak rangkâng ze, pethâu di kau da, ne, kechak rangkâng a tools kat kau, tools kat kau. Lungmi ze lungzun lung ra hangge tools kanang kau. Ne, deigumme chize tools ze teilung ze kechak rangkâng wang ma se na, kenu rang di gum ze. Mi ta ge talent peibe, Hera ne peibe, teitâtewbe gene, teiwang lu ze, chize, kechak rangkâng zu wang ra ra, zaine, Hera gu heguang kedei, kechak rangkâng wang zaine, Hera gu heguang kedei, tew'ndi tew'ntie rabe lungsui du pung ra ra, chize, mi lungsui lungbe, lungzeu ze, foundation, ka'nzeibe ge, mi wai lu ze, lung ra hangge, chize rang ai ni lei. Aine, kenu Hera sam ge kia di gum ze. Chi hangge foundation railangbe ba ne, Hera benai pe gu heguang kedei, aine ka'nzeibe peu rai lau, ze zene. Mâ pela leine kaisuai bei lei, zebe Hera sam gene chia rang aibe lei. Haimena leige Hera ne hing ge zang.